Selamat lemai semua. Betemu baru enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Kita terus ngagai isi berita. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas muji tikas pengasi standard atur pengawa SOP kena nagang pengelekai COVID-19 di Market Bandar Riau, Kota Samarahan. Ku iya madah iya endang puas ati enggau tikas pengasi SOP 99% ba endurnya maya penemuai iya ngagai marketnya pagi tadi. Pihak mega mensia mayuh tengelawa nurnya ngasi ke SOP ngau ngena sengkabung mua lalu tu ngayan ke rakyat Sarawak nemu sentang tanggung pengawa sida dalam nagang pandemik COVID-19. Uggah ke mega Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS madah ke penerang ke derikod dalam bup ngeregister takut nengah kod My Sejahtera mega berguna nyadi ke cara dikena nyeliah ke COVID-19. Bedau lama ke udah, Sarawak udah ngerintai ke endur serta premis ke dilawak kes positif ngagai mensia mayuh. Tuju mantai kenya nyengkau madah ke jam ngau hari bulan ke penerang semua. Koyang lalau barang siapa ke bisek ngelawak nur bisek kes positif tau datai berpersa. Tajap ya, pengawak tu ukai reti dekat ngenusah ke premis dan nyadi ke peransang ngambil ke mensia mayuh nemu sentang risiko pengelekainya. Peniki rega ketegal peminta minyak sawit ke berengkah hari bulan Ogos 2020 lalu manggai lebih RM3,000 per tan metrik bak bulan Disember 2020. Meri pemar ngagai gaya rega komoditinya bak market setempat. Menteri Dagang Dalam Negeri Ngau Perkara Berbeli ke Barang, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi Madaka. Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB bak bulan Jun 2020 nyentuk ke diatu ngeriput ke trend rega minyak sawit mata CPO di market dunia. Ku iya madah situasinya dekat meri bekau ngagai rega minyak makai hendak bersubsidi di market hendak nyengkau minyak makai ke diberi ari subsidi perintah. Lalu dijual berharga tetap ianya RM2.50 sekilogram. Rega minyak masak nadai subsidi berpanggai ngagai crude palm oil CPO enggau rega CPO ditetap ke berpelasar ke peminta enggau bekal. Terang ya rega kenyadi sebana pengguna ianya lebuh medak sekedak cap minyak masak hendak bersubsidi ke dijual bak takak RM30 ketegal CPO niki. Tajuk pihak ku ia madagi. Berpelasar ke report ke diterima hari KPDN HEP, negeri enggau bagian rega barang menua, ukai semua cap minyak makai ndak bersubsidi dijual bak rega ke diripotkannya. Yang masuk ke jakunya lebuh nurun matau kilang mungkus minyak makai maya hari 6. Rega cabai bak market dagang nyengkaum cabai merah kulai, cabai merah minyak enggau cabai akar di pedak nurun rega. Pihak Kementeri Dagang Dalam Negeri ngau Perkara Berbeli ke Barang KPDN HEP, Datuk Seri Alexander Nantalinggi. Ku ia madah, ambil ke contoh, rega pukul rata cabai merah kulai maya Disember 2020 ianya RM23 sekilogram, tang minggu tu nurun 17% ngagai RM19 per kilogram. Kuya, rega sayur niki bakal cabai ketegal ari ubah musim tik nuntung menua enggau faktor gaya ari tik balat celap di pelilian dor tanah tinggi pengeluar bekal pemakai bakal Cameron Highlands. Yang masuk ke jakunya dalam sitik penerang, pengudah berjalai nemuai ngenyit ngagai palan ngumpul sayur bangsa nanam cabai merah di Teluk Panglima Garang, Selangor Maya Ari 5. Nanta megak mada, pengawak nanam cabai di Malaysia berpanggai ngagai gaya ari, bangsa tanah enggau pasir pH 5.5 ngagai 6.5 enggau tikas penyelap tik jelan ia. Ku ia madah pemesai ladang cabai di Malaysia ianya 576.85 hektar enggau 204.45 hektar ari cabai kulai. Ku ia, Siti Aum dekat diatur enggau Menteri Bertanam Betupi enggau Industri Pemakai Datuk Seri Dr. Ronald Kiandee sentang singkang strategik enggau progresif dikena ngangkat ke pengulih orang berkebun cabai kandang menua tu. Nangkan kenya bisi 320 premis runcit enggau pemekal udah diperesa dalam Ops Pasar 2021 tik dipejalai ke maya 12 nyentuk 21 Januari nyen tadi. Kelimpah cabai, ko ia rega bawang merah di pelabak nurun endak lama lagi, berindik hari India udah ngeksport baru barangnya enggau udah datai bak penyangkai Malaysia. Penyampau 24 kes penusah tanah tusur diripot ke nyadi bak peliliah bau hari 17 nyentuk 21 Januari ke udah. Ripot ke diterima dalam timpuh 5 hari nya ngaul 12 genturung pendiau enggau 24 ruang bilik sereta rumah. Ku Pemesai Raban Penyaga Pengelikun Periman Malaysia, APM, Pelilih Bau, LTPA Patrick Lagak Pateh madah, ungkup sida ke mendam ba endur berisiko dilalau semampai bejejaga. Sida mega mesti besedia pindah dikena nyeliahka penusah ke enda disadang nyadi. Beduduk enggau nya, Patrick madahka, sepengudah nerima ripot ari mensia mayuh, APM deka berumban ngagai endur penusah ngambi matau sereta ngeripotka status insiden ngagai Opis Pelilih Bau ngambi bejalaika atur ke patut. APM mega masang kanvas ba atas struktur tanah tusur ke ulih meri penusah ngagai peranak di endur nya. Kitai betemu baru. Peranak Sibu diansak ngemeratka tanggung pengawa muai uras enggau chara ke patut dikena nentuka mengeri nya semampai beresi enggau likun. Sapit Chairman Komiti Tetap Pengerai Mensia Mayuh Rampa Menua enggau Servis Mengeri MPS, Kaunsilor Jenny Ting madahka, bisi tugung uras nadai pemendar ba Taman Rejang taja pan dalam timpuh atur nagang pemindah PKP. Iya madahka, MPS nyendiaka dua buah luri uras dikena meresika tugung uras nya ba endur nya maya Hari Lima. Berebak enggau nya, iya ngelalau peranak di kandang endur nya mungkus uras enggau chara ke betul sereta nganjung ngagai palan kitar semula sepengudah PKP. Tambah iya, enti semak ditangkap ketegal muai uras tauka barang enda dikemendarka, deka ditinggang ukum enggau entukar ditan ungkup bejalaika pengawa komuniti. Berindik enggau nya, iya ngansak peranak setempat di Sibu nyadi mata enggau pending raban penerit atur awakka ulih muai uras nadai pemendar ulih diseliahka. Persatuan Anak Istimewa Sarawak Perais merambu minta Opis Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau, Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK nyeruri Workshop Seri Sarawak nyadi Akademi Orang Timpang Pendiau OKU. Terang iya, Kompleks Latih OKU patut digaga seriris enggau tuju nya sereta diatu penatai pemisi semua pekereja ba Workshop Seri Sarawak udah ba baruh tikas penyeranta. Iya ngarapka pengelantang raban pekereja ba workshop nya ulih dijaga baka diberi gaji minimum RM1,200 sebulan nyengkaum bulih insentif enggau perengka guna khas. Meremba enggau nya, Perais endang nerima manah perambu Menteri KWKPK Dato Sri Fatimah Abdullah sentang perambu numbuhka palan latih OKU ke deka digaga ba Sarawak dikena ngemudahka raban nya nampung sekula pengudah tembu peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM. Pengguna di Pelilih Sarikei semina dikemendarka meli tiga paket bersubsidi 1 kilogram tetiap kali meli minyak makai. Ketuai Pampang Opis Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebeli ke Barang, KPDN HEP Pampang Sarikei, Mohamad Zawawi madahka, gerah nya dipansutka ngagai peruncit enggau pengempu supermarket. Tuju nya dikena nyemelaka bekal minyak makai paket 1 kilogram lebih agi lebuh napi pandemik COVID-19. Iya mega nangkan pengguna ngambika enda begau bebelika barang laban bekal barang ke diguna tetiap hari chukup. Sebedau tu, bisi 37 premis pemurung enggau peruncit ba pelilih nya diperesa dikena nentuka bekal barang chukup enggau pedagang ngasika undang-undang sereta enda nikika rega barang. Berindik enggau nya, iya madahka raban penerit atur enggau pemesai pematau rega KPDNHEP Serikai deka bebendar bejalaika patau ninting hari. Program vaksinasyen dikena nagang pengelekai pandemik COVID-19 ti diperambu perintah beguna amat. Tu dikena numbuhka imuniti kelompok lalu ulih mantu ekonomi menua pulai manah baru. Sapit Kepala Menteri Pemansang Teknologi Komersial enggau Servis STI, Opis Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasi, Doktor Mohd Nor Azman Hassan madahka, lebuh imuniti kelompok ulih dijapai nyadi pengelekai COVID-19 deka ulih ditagang laban tebal agi peranak udah tan ngelaban virus nya. Jadi peluang untuk kita membuka semula ekonomi itu akan lebih besar lah. Kerana apabila kita boleh menjamin setiap individu ataupun kalau 70% 80% itu disahkan ada bentuk-bentuk jaminan vaksinasi contohnya, maka kita akan boleh pastikan rakyat kita terselamat. Imuniti kelompok iya nya gaya pengelekai COVID-19 ti berisiko mit laban sekeda komuniti ngembuan imuniti ngagai ige penyakit nya. Berita nya tadi ngujung ke Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Kita boleh mendak berita ke dikunsi ke kami bak laman Facebook TVS enggau YouTube TVS Nintiang Ari. Seruran berjejaga bersaup kita mutus ke rantai pengelekai COVID-19. Salam serakup semua.